أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Salam dan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia yang paling banyak diberikan nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan tetapi ri sesena pappenyamenna Puang Allah Ta'ala yang didapati oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nafakei untuk simata mareppe, istiqamah, terus-menerus mendekatkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini berbanding terbalik dengan kita yang mengaku menjadi umatnya. Nappi bawa cedde nalaki pappenyameng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkadang kita lupa daratan, terkadang kita lupa untuk bersyukur, bahkan tidak jarang kita takabbur, kufur atas nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali lagi, namamuare pada engka manekki simata maddeppungeng ri lalenna yonrongiwi, engka manekki mancaji ata hamba yang senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pappada-pada syukkuru'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.